Gandachara bwkhakste amchai Ganganagar RD block bai khopjak Kornomoni para 13 mile o Dohoram Riyang mungwi khoroksani tongma nok khamwi thapla chawi thangkha salingni damthamswk tamani jorao. Mungsa phano marwkliya bebak khamwi thapla chawi thangkha. Patimani koktwma manwi phai sobaikha Ambasani hor bwtharnai brindiyarok, phiyaba sokbaisani swkangno jotono khamwi thapla chawi thangkha. Nogo khatijak 7 lakh rang khobwi joto manwi khwnwi khamwi thapla chajak. Tabuk kha khamjak, kabjak, nokphang nainaidi chini mangpili-o. Sara dini mung kma phi? Dohoram Riyang. Oh, khe para khe bo para mung khe? Bo ang tongmo khe bale Kornomoni para. Oh, Kornomoni para sine. Abin khe ta kma ang thami nini nuk le, kma bre khe kham de? Kham no lo khe. Msa han somoi khami bo? 3:30 ka ne. 3:30 somoi khami ne. Akhe bagra krwi de kham? Bagra khe ro tong payo na khe ro. Khe Aska sa ho to tham ba ye buthai lar maya ni. Fire service le phai de phai ha? Phai ha le. Hingke fire service le sla phai maya de? Dai phai call khe maya khe ba sla phai ya. Hingke Ambasa de phai fire service le? Nini khoti ma role tma tma kham tha hala khe? Pa no je tongmo ba pa no kham pai hamna. Tma tma kham abono tongmo le tma tma tong. Rang le msa kham, rang bo de kham. Kham ya de rang le? Rang bo kham bo. Msa kham hala rang? 7 lakh kham ha. Oh, 7 lakh ni khuile tle kham ya de? Tre le. Gabla mo tin mo to ba to bai le. Tre rang le tre le kru kham siya. 7 lakh ke sudu 7 lakh muha se. Abo 7 lakh se 7 lakh ni badi le tre le bwkrai rok le kroi. Har de. Bwkrai rok le kroi. Tre kham. Akhe nuk sinyo le tma tma manwi kham si hala? Nuk sinyo ba pa no je thung su chamo tu lo ri chung pa. Muha bo mai ru siya nung? Muha bo mai ya. Jebo kaimo kaha. Ri chung muha bo mai ru ya? Muha bo mai ya. Akhe u rok pho de kham si hingkha mo? Bo le bo se khai brum si. Bo hor. U khe bo. Bo khe u kham, bo khe u kham mo. Borok ni muha pho mai ru siya, thithai ri kaha pho mai ru siya. Akhe nihi le tong de tong? Tongo. Nini bihi tongo de? Tongo. Nini bihi le tma bai khlai buthai me yang phi? Bukoi khao ni ni koi nuk ya, ondo se jak, so se khiri siri khe ma tong. Oh. Akhe bung le bo nuk o, mane bo tre kruha nuk o tong ba se bung drok mayo. Hingkhe abo rok khe fan rok sarok maya thak thak khe ni hiye rok butha o tong khe ni. Oh. Aya khe bung pos kham phai nai. Akhe emne bo asi khe mama nwng bo rang bodi khe kosto khe jigaye twi phaima rok le bre bre khe twi jigaye twi sa phai phija mini rang 7 lakh wng phija. Dogai rok sari yo khe purbe o bo huk khe tuk bo spi mai lakai rok sa suri yo tma. Emne msu rok pho de tong? Msu rok le kre msi tong ya pam phal pai. Oh, msi phal ya abo de rok bai khe sa sini twi sa jaha tma ha khe. Akhe tre nini dugan manwi rok le msa hani sompot tong ruk phi kho khe? Dogan bazar o dogan rimo je tuk ta, ano sa si phal ta tongma bo. Msa dugan mal rok o pura aro dugan ni sompot le msa tong khono 3-4 lakh rok ni mal de tong. Tongnai ma. Asi de tongnai ne. Akhe ta sari rok bo no chanai rok, nungnai rok muha po bebosta kwrwi khanglai tha, je dugan o manwi tongo, abo je manwi phal tongma abo muha se hakhe nini rang to nwng tma bank rok bo le tong yan de, tre bank o pho de tong phi kho khe? Bank rok kwrwi. Oh, sudur phaja o, bebsa khe ja o, msu rok, amsi rok phabi ja ha, bini lakai phasai rimo rok abo di rok bo nwng bo trang bo sar o da twi mine. Akhe nini document rok le tma tma kham? Document bo pa, ration card, ma tma mo pa kham pa. Akhe bo sa da pai. Bom ja khe ang khanthai sinja han o thwi tongo bo se. Okay ne. Ang sa lama thwimo bo buino khnamo dege thwi phiya. Tabuk nukhung bukcha khe se wngkha, thwimo bikhar khe se wngkha akhe. Ang ba bekhe prai ba banchenai hala pa. Akhe atwi nino ang ta sisa kau the swng thwimo tongo. Nini bo mukui. আচ্ছা, স্যার, এখানে কত টাকা আছে? এটা একটু 15টা। 15টা। 15টা হইলে 7000। 7500। 7000। 7500। আর এটা মালিক কই? এটা মালিকরে, হেরা কই মালিক? স্যার, আপনার নাম কি, নামটা কি? হানিফ। হানিফ। হানিফ কি? খান। খান। Lembusora Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutura nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.